Hadien wa mih i awri hapyrdi ki Pnar wa ki Karbi ha kini ki tayaw wa da dep, wei hadien wa chimkhia ki bor sorkar ka Meghalaya wa Assam, da yoh ki Pnar wow ah ya u kba nadooh ynnin ka 3 tarik. Ynnin ka sngi hadien wa e pyrtuit cha u waheh chnong ka Lapangap, da em kamwa 50 ngut kiwa da lai cha hali wa em ha Nongjrong, kiwa da ah ya u kba deiwa suk hei e sontri ki pulit ka Assam. Chooh chooh ha Nongjrong dang em ki hali ki wym pu em u ih u kba, tangwa ya uni u kba wa dang sah daw ah won hadien. Ynne ka sngi hapyrdi i em ki pulit na waroh arliang ki jylla, ki paidbah da yoh ki wow ah ya u kba wa em ha i thaw wa mih awri ini wa dep, wa tip leh kam ka Umchyrngan wa Lakawang.